W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z nami wszystkimi. I z Duchem Twoim. 75 lat Kościoła, 75 lat świątyni, dom Ojca, dom modlitwy, dom jedności wszystkich ludzi tutaj żyjących, pracujących, odpoczywających, ludzi do Ciebie wołających w modlitwie. 75 lat Kościoła, a w nim 75 lat wołania do Boga Ojcze nasz. Już dzisiaj w tej świątyni naszej wielce składamy hołd wdzięczności Bogu, dziękując za naszych praojców i ojców, którzy ten dom Boży tu na tej pięknej stronnickiej ziemi zbudowali. Chcemy modlić się w intencji wszystkich fundatorów, budowniczych tego Kościoła, intencji wszystkich mieszkańców naszej pięknej ziemi, by wyrazić im wdzięczność do życia, że bez Boga ani do Boga. Jednocześnie w tej wielce naszej świątyni dziś składamy Bogu dziękczynienie za owoc ziemi i pracy rąk ludzkich. Chcemy dziękować Bogu za to, że mamy jeszcze kromkę chleba na naszych stołach. Choć był to tegoroczny czas trudny, czas powodziowy, chociażno nie było tak obfite, jak obfite było wtedy, kiedy Bóg nie bywał. Bo ze swojej książki będziemy dziś śpiewać. I dobry Bóg sprawił, że żyjąc w Jego rąk, cośmy mogli do zwycięstwa do domów, przydabiając na stół dawając. Ten piękny, uroczysty dzień 75-lecia naszego Kościoła witam serdecznie naszego czcigodnego księdza biskupa Jana Bagińskiego, który będzie przewodniczym liturgii Eucharystii, tej dziękczynnej przyświętej za do 75-lecia domu modlitwy i za owoc ziemi i pracy rąk ludzkich na naszych stołach. Witam serdecznie moich poprzedników tutaj w tej świątyni, księdza Zenona i księdza Władysława, jak również witam ojca Norberta Gajka, werbisty, który z dalekiej chemii także z nami wspólnie uczestniczy w tej pięknej uroczystości. Witam panią starościnę i pana starosty tych jubileuszowych dożynek. Witam wójta naszej gminy wraz z jego małżonką. Witam wszystkich gości, wszystkich przybyłych tutaj, by z nami móc wyrazić wspólnie radość, by móc z nami wspólnie się cieszyć, ale by móc z nami też wspólnie błagać, byśmy wiarę naszych praojców nie porzucili i byśmy o ten dom Boży zawsze się prosili. Witam wszystkich i zapraszam, prosząc Cię za biskupa, by złożył ofiarę eucharystyczną za nas wszystkich, za wszystkich żyjących i za wszystkich zmarłych. Zanieś więc, księże biskupie, także i ten chleb, jako ofiarę Bogu Ojcu przez Chrystusa w Duchu Świętym. Abyśmy godnie uczestniczyli w Najświętszej ofierze uroczystym dniu dzisiejszym, przeprośmy Boga za nasze grzechy.
was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzech, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Wysłuchaj prośby swojego ludu i spraw, aby tutaj zawsze służył Tobie z czystym sercem i w pełni osiągnął owoce odkupienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan. Zachowujcie prawo i przestrzegajcie sprawiedliwości, bo moje zbawienie już wnet nadejdzie i moja sprawiedliwość ma się objawić. Cudzoziemców zaś, którzy się przyłączyli do Pana, ażeby Mu służyć i ażeby miłować imię Pana i zostać Jego sługami, wszystkich zachowujących szabat bez pogwałcenia Go i trzymających się mocno mojego przymierza, przyprowadzę na moją świętą górę i rozweselę w domu moim, w domu modlitwy. Całopalenia ich oraz ofiary będą przyjęte na moim ołtarzu, bo dom mój będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.
Bożą budowlą. Według danej mi łaski Bożej, jako roztropny budowniczy, położyłem fundamenty, ktoś inny zaś wznosi budynek. Niech każdy jednak patrzy na to, jak buduje. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego niż ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, Alleluja, Jesteś Fiodowoka i na tej opoce zbuduję mój kość, a bramy piekielnego nie przemogą. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. A Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? I odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. A na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż ja Tobie powiadam, Ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielnego nie przemogą. I Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Czcigodni bracia kapłani, kochani żniwiarze, umiłowani w Chrystusie siostry i bracia. Obchodzicie jubileusz waszego Kościoła w ramach bezpośredniego przygotowania do wielkiego jubileuszu 2000. rocznicy narodzin Chrystusa Pana. Ojciec Święty Jan Paweł II przykłada wielką wagę do należytego przygotowania się na ten wielki dzień 2000. rocznicy chrześcijaństwa. Wydał nawet list apostolski noszący nazwę Tertium Millenium Adveniente, to znaczy, gdy nadchodzi 3. tysiąclecie chrześcijaństwa. W tym liście nawiązuje
do obchodów jubileuszowych praktykowanych w Starym Testamencie. Żydzi co 5 lat obchodzili tak zwany mały jubileusz. W tym roku to, co ziemia urodziła, należało do ubogich. Mówili, pańska jest ziemia, a my tylko sługami Pana. Niech więc ta ziemia żywi wszystkich. Co 50 lat obchodzili wielki jubileusz. Wtedy już nie tylko to, co ziemia urodziła, należało do wszystkich, ale było obowiązkiem powszechnym darować długi, dać wolność niewolnikom zdobytym w czasie wypraw wojennych, aby zapanował powszechny pokój, zgoda i przebaczenie. Ojciec Święty nawiązuje do treści tamtych starotestamentalnych jubileuszy i zachęca, aby bogate kraje darowały długi biednym, zapożyczonym. Zachęca do zgody i pokoju na świecie na ten rok 2000. Wielki jubileusz chrześcijaństwa skłania nas dzisiaj do zastanowienia w ogóle nad tym, co to jest chrześcijaństwo, praktykowane między innymi przez 75 lat tutaj i w waszym kościele. W Indiach przyjechał do małej wspólnoty wierzących biskup, aby wybierzmować młodzież i starszych. Miejscowy misjonarz starannie przygotował młodzież pod względem katechizmu. Nauczyła się młodzież przykazów Bożych, kościelnych, sakramentów świętych, a biskup postawił pytanie bardzo ogólne. Co to jest chrześcijaństwo? Cisza. Tego się nie uczyli. I nagle jeden z nich wstał i powiedział: ja sądzę, że chrześcijaństwo to jest dawanie. A czemu tak sądzisz? Bo misjonarz tu przyjechał i daje nam swój czas, swoją pracę. Siostry misjonarki dają nam lekarstwa, uczą dziewczyny szycia, gotowania. To ja myślę, że chrześcijaństwo jest dawanie. Nie powiedział rzeczy najważniejsze, że misjonarz i misjonarki przyjechały po to, aby dać im Chrystusa. Ale miał rację. Chrześcijaństwo jest dawanie. Bóg Ojciec dał nam swojego Syna, Zbawiciela świata. A Jezus Chrystus, gdy się narodził i rozpoczął potem publiczną działalność, dawał ludziom chleb, gdy byli głodni, dawał zdrowie, a na koniec dał swoje życie, aby wszyscy ludzie na ziemi mogli osiągnąć niebo. A więc chrześcijaństwo jest dawaniem. Czy to chrześcijanie, katolicy, protestanci, prawosławni dobrze rozumieją? Niektórzy tak, a niektórzy nie. Ze zdziwieniem przeczytałem o Amerykance samotnej, starszej kobiecie, która umierając zapisała swoich 14 milionów przeszło dolarów dla ukochanych 70 psów. Nie przyszło jej do głowy, że można by te pieniądze dać dla ubogich, na dom opieki, dla głodnych dzieci, tylko dla psów. Psy trzeba szanować, to są Boże stworzenia, ale ludzie są ważniejsi. Nie zrozumiała, że chrześcijaństwo to jest dawanie miłości drugiemu człowiekowi. Ale dobrze zrozumiała to nasza zwykła, prosta, kolejarska rodzina. Młodziutki wikary chodzi po kolędzie, spotyka na poddaszu kobietę sparaliżowaną, czyściutko, ładną. Kto się panią opiekuje? To tajemnica. Ale gdy wyszli ministranci, to ona mówi: jak się zwoła? Piętro niżej mieszka kolejarz z żoną,
mają 16-letnią córkę. Od 2 lat córka tego kolejarza, żona, myją mnie, sprzątają, przynoszą ciepłą strawę, ale prosili, żeby nawet księdzu nie mówić, bo to ma wiedzieć tylko Pan. Byłem głodny, byłem chory, przyszliście mi z pomocą. To jest chrześcijaństwo. Dobrym chrześcijaninem jest mąż, który daje swoją pracę i siły żonie, rodzinie, wspólnocie, w której mieszka. Dobrą chrześcijanką jest matka, która daje swoją miłość i troskę dzieci. Dobrymi chrześcijanami są dzieci, które troszczą się o starych rodziców. Dobrymi chrześcijanami są rolnicy, którzy plody swojej ziemi dają innym ludziom. Chrześcijaństwo jest dawaniem, ale nie tylko. Chrześcijaństwo jest też żądaniem od siebie. Chrześcijaństwo jest wymaganiem od siebie porządnego życia, zgodnego z Ewangelią i przykazaniami Bożymi. Z tym niestety jest gorzej. Niedawno słuchałem wywiadu z amerykańskim homoseksualistą chorym na AIDS. Zapytany, czy wiedząc, że jest chory na tę straszną chorobę nadal uprawiał seks, odpowiedział, że tak. Zapytany, z iloma osobami, odpowiedział, mogło ich być kilkuset. Zapytany, jak to godzi ze swoim sumieniem, bo przecież za każdym razem zakażał innych i skazywał na śmierć. Odpowiedział, nie umiałem się opanować. A więc tylko dlatego, że nie umiał się opanować, kilkaset innych ludzi skazał na śmierć. A chrześcijaństwo jest żądaniem panowania nad sobą. To jest skrajny przypadek, ale taka jest mentalność wielu ludzi kiedyś ochrzczonych w kościele katolickim, protestanckim czy prawosławnym. W Kanadzie na przykład zniesiony jest post piątki. W zamian za to katolicy dają jałmużnę dla ludności trzeciego świata. Łatwiej bowiem dać $5 dla biednych, aniżeli samemu przez cały piątek popościć. I tak praktycznie wygodni chrześcijanie negują wszystkie przykazania i nakazy Ewangelii, które wymagają od człowieka samodyscypliny. Uważają, że wszystko im wolno, za co nie idzie się do więzienia. Odrzucają więc to, co wymaga wysiłku. Lekceważą modlitwę niedzielną mszę, bo to wymaga wysiłku. Nie zachowują wierności małżeńskiej, bo to trudne. Lekceważą więź rodzinną i szacunek dla rodziców, bo są egoistami. Bez oporów dokonują poroni, bo dziecko wymaga ofiary. Ludziom starym doradzają eutanazję, czyli świadome samobójstwo, bo trzeba nad nimi roztaczać opiekę. Tak pojmowane chrześcijaństwo wcale chrześcijaństwem już nie jest. Jest to egoizm sprzeczny z chrześcijaństwem. I ciekawa rzecz, że w innych dziedzinach życia ci sami ludzie są świadomi, że bez samodyscypliny nic się nie osiągnie. Przecież sportowiec, aby osiągnąć mistrzostwo, potrafi być nieprawdopodobnie zdyscyplinowany w treningach. Naukowiec dniem i nocą siedzi nad odkryciami. Kierownik przedsiębiorstwa dniem i nocą zabiega, żeby się wzbogacić. Tylko w religii i we wierze uważa, że niepotrzebna jest samodyscyplina, niech leci jak leci. A tymczasem, żeby być chrześcijaninem, trzeba od siebie wymagać życia zgodnego z przykazaniami Chrystusa, bo się nazywa, że jestem chrześcijaninem, z przykazaniami Bożymi i z nakazami naszej świętej wiary w ogólności. Moi drodzy, i wreszcie chrześcijaństwo jest nie tylko dawaniem, nie tylko żądaniem, ale chrześcijaństwo jest też
naśladowaniem Chrystusa Pana. I to nie tylko na górze Tabor, czyli w chwili radości, ale też i w chwili cierpienia. Kto chce mnie naśladować, niech weźmie krzyż swój i niech idzie za mną, powiedział Pan Jezus. I w tej chwili mam na uwadze naszych kochanych powodzian. Tyle cierpienia w całej diecezji i w waszej parafii też. Słyszy się czasami głosy: kara Boża. Nieprawda. Cierpienie jest czasami karą Bożą. Czytamy w Starym Testamencie, że potop został zesłany za grzechy ludzkie, że Sodoma i Gomora została zniszczona za grzechy. Ale nie tylko. Cierpienie jest też wybraniem przez Boga do szczególnej misji. Moi kochani, postawcie sobie teraz przed oczy świętą rodzinę. Marię i Józefa. Przyjechali do Betlejem na rozkaz Cezara, bo tam się Józef urodził, aby się dać zapisać, bo przeprowadzano ogólny spis. Mieli zamiar po spisie wrócić do Nazaretu, a więc przyjechali do Betlejem na osiołku, nie mając ze sobą prawie nic. I teraz po narodzeniu Pana Jezusa Józef otrzymuje polecenie: uciekaj do Egiptu, bo Herod chce zabić Boże dzieci. Czy rozumiemy, co to znaczy? Tracisz wszystko. I twój warsztat w domu, i twój dom, i rodzinne miasto, i jedziesz do obcego kraju, do Egiptu jak wygnaniec. Traci wszystko jak powodzianie. Jedzie do Egiptu, nie sprzeciwia się, bo ma największy skarb ze sobą Jezusa, bo ufa, że Bóg go nie opuści. I teraz w Egipcie święta rodzina przez kilka lat żyje. Święty Józef jakoś tam się zagospodarzył, bo był cieślą i otrzymuje nowe polecenie: Józefie, wracaj do Nazaretu, bo już umarł Herod, który chciał zabić dzieciątko. Co to znaczy? Józefie, zostaw wszystko, czego się dorobiłeś, bo ciężarówki przecież nie miał, i na osiołku wracaj z powrotem do Nazaretu. Druga powódź. Ale on się nie sprzeciwia, bo wie, że ma Jezusa, bo wie, że Pan Bóg wybrał go do specjalnej misji. Spokojnie wraca do Nazaretu. I dziś po 20 wiekach widzimy, że miał rację, bo było to przygotowanie świętych małżonków do nieba. I dlatego też nie można mówić: powódź to kara. Powódź to może być wybranie, to może być umiłowanie przez Boga do szczególnej misji. Święty Franciszek z Asyży miał 44 lata, gdy umarł. Chorował, oślepł na starość. Jeszcze dostał stygmaty, czyli rany na rękach i na nogach. Czyż to było za karę? On cierpiał z Jezusem dla zbawienia innych ludzi. Jezus go wybrał na szczególnego świętego. Dlatego cierpienie czasami jest karą, ale czasami jest szczególnym umiłowaniem Bożym. Bóg wobec tych ludzi ma swoje plany. Dlatego z ufnością i nadzieją trzeba patrzeć w przyszłość. A dla nas, których nieszczęście nie dotknęło, jest to wołanie Boże do miłości bliźniego. Bo po tym poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Tak chcieli rozumieć to wielkie nieszczęście, które dotknęło naszą diecezję.
I na koniec znowu wracam do przepięknego jubileuszu naszej świątyni. Tak pięknie się składa, że wasz ksiądz proboszcz zaprosił poprzednich proboszczów, którzy w sumie prawie 30 lat też u was pracowali. Jubileusz 75-lecia świątyni jest okazją podziękowania. Najpierw Panu Bogu, że pobłogosławił tym, którzy ten Kościół budowali. Podziękowanie tym ludziom, którzy ten Kościół budowali. I kolejnym proboszczom, od początku aż po dzień dzisiejszy, że tak troszczą się o ten dom Boży i o parafię. Ale dzień dzisiejszy to też dzień wdzięczności dla waszych ojców i dziadków, którzy troszczyli się przez dziesiątki lat o ten dom Boży, którzy przekazywali skarb wiary wam. Dzień dzisiejszy to dzień wdzięczności i modlitwy za was, abyście najmilsi też byli tak wierni Bogu, byście skarb wiary przekazali waszym dzieciom i młodszemu pokoleniu. Dlatego dziękujmy Bogu za dobro, które otrzymaliśmy i prośmy dziś Boga gorąco o dalsze błogosławieństwo dla waszej wspólnoty parafialnej. Amen. Ksiądz biskup dokona poświęcenia korony szwinnej, podchodząc do korony, a z liczby kapłanów proszę żadnych projektowych, wyniosłem swoich ramionach koronę do góry. Wstajemy. Z wdzięcznością przynieśliśmy do świątyni owoce ziemi i naszej pracy w polu i w ogrodach. Prośmy Boga, aby je pobłogosławił i nagrodził trud pracujących. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię, wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław przyniesione tu dary, nowe wieńce, korony, żniwne owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli, a nas naucz dzielić się Twoimi darami z każdym, kto będzie w niedostatku. A po doczesnym życiu niechaj nas niosących pełne naręcza dobrych uczynków przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Maryja, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wyznajmy teraz wspólnie wiarę w jednego Boga, wierzy w jednego Boga,
i w jakimkolwiek ucisku wołają do Ciebie, dostąp im pocieszenia przez Jezusa naszego. Dam życzę liturgii mszy świętej, Pani starościnę, Pan starosta, podchodzą do ołtarza, wręczając symboliczny pobyt chleba, celebrując sobie dziedzictwo. Boże, z Twoim nam przyjemny, choć nasze niepracuje. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na użytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, przyjmij złożone dary, umacniaj przez Twoje sakramenty tych, którzy się tutaj modlą i spełniaj ich pragnienia przez Chrystusa Pana naszego. A z Wami górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Naprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy
abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ty pozwoliłeś zbudować ten gmach widzialny, którym otaczasz opieką lud swój pielgrzymujący do Ciebie i dajesz mu znaki łaskę jedności z Tobą. W tym świętym miejscu sam znosisz dla siebie świątynię z żywych kamieni, którymi my jesteśmy, i sprawiasz, że Kościół rozszerzony po całym świecie rozwija się jako mistyczne ciało Chrystusa, aż osiągnie pełnię błogosławionym pokoju w niebieskim Jeruzalem. Dlatego zgromadzeni w Twojej świątyni i zjednoczeni z wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, wołając. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię chwali wszelkie stworzenie. Boże, z Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał Ducha Świętego na apostołów. Pokornie błagamy Cię, Boże, uczyń mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, w której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił,
i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechu. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Boga, Rodzicą Maryją, świętymi apostołami, męczennikami, świętymi, wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Jana Pawła, naszego biskupa Alfonsa, jego biskupów pomocniczych, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawe modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, które Twojej łaski stoją przed Tobą. Miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednasz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, które Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzył świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ja
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Proszę Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na miarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażę sobie znak pokoju. I po mocnych ołtarzach przez biskup udzieli koron świętej tutaj prezydent. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, Nie jestem godny, abyś się do mnie, ale powiedz to słowo, a będzie zdrowiona.
ziemi był zapowiedzią niebieskiego Jeruzalem. Przez udział w Najświętszym Sakramencie uczyń nas świątynią Twojej łaski i pozwól nam wejść do przybytku Twojej chwały przez Chrystusa Pana naszego. O godzinie 15 dla wszystkich i wszystkich zapraszam w 175-lecie, byśmy zechcieli uczestniczyć i śpiewać Bogu psalmy i Magnificat. Ponieważ potem gdzieś koło godziny 15:30 w sali strażackiej poczęstunek kołoczym i kawą dla wszystkich, którzy pragną skorzystać z gościnności naszego Kościoła. Wszystkich je zapraszamy, by nie obawiając się nie bardziej przede wszystkim przyjść tego kołocza skosztować czy kawę wypić. W tym czasie też będzie orkiestra tęta przygrywana, składająca się ponad z 20 tron. Potem będzie występ też chórów i inna jakaś orkiestra, a o godzinie 19 będzie zabawa dla wszystkich mieszkańców naszej ziemi z okazji tego radosnego dnia naszego dzisiejszego. Zapraszam więc wszystkich także chcących uczestniczyć w zabawie. Kiedy dobiegnie nasza uroczystość końca, składam serdecznie Bóg zapłać wszystkim. Składam Bóg zapłać Tobie, księży biskupie, za przewodniczenie naszej dumie eucharystycznej w tej naszej bilance i złożenie Bogu dziękczynnej ofiary, za piękno Bożego Słowa, ukazując, iż najważniejszym życiu jest Chrystus. Nawet kiedy się ucieka się z Chrystusem, wtedy jest się pewnym. Bóg zapłać za pobudowanie tej naszej wiary. Składam serdecznie Bóg zapłać współbraciom kapłańskim posłudze, mym czcigodnym poprzednikom, księdzu Zenonowi, księdzu Władysławowi, że w pełni radości przyjąłem zaproszenie i uczestniczę w tej koncercie. Tobie też, Ojcze Norbercie, któryś sam tej dalekiej dzień tak specjalnie do nas na te 75 lat dać uśmiechać. Bóg zapłać. Składam podziękowania witając wszystkich kapłanów naszego dekanatu, jak i kapłanów sąsiednich parafii, Blożec, Zwanec. Wszystkim serdecznie dziękuję. Dziękuję Tobie, wójcie naszej gminy, Panie Piotrze, który uczestniczy w tej liturgii z nami razem z swoją małżonką. Zapłać za piękność gminną parafialną. Dziękuję Tobie, Kalino, starości do tegorocznych rodzinek i Tobie, Bernardzie, starosto, że w tym jubileuszowym roku naszego Kościoła leczyliście w tym godność piastować i nie bawić się także wsiąść do zabytkowej naszej konnej bryczki. Zapewam za uwagę. Dziękuję wszystkim strażakom. Dziękuję Paniom Stroju Budowy. Dziękuję wszystkim, którzy przygotowali odświętny wystrój naszego Kościoła, którzy wykonali mizerną pracą tą naszą kolonę. Sztandarem, dziewczynom sztandarem, wszystkim, aha i odwieszcze, my zawsze z sąsiadami bardzo dobrze żyjemy i oni nigdy nam nie odmawiają. Dlatego też dziś nie odmówili, powiedzieli, że do północy będą nam grali. Bóg zapłać za tę obietnicę, którą wypełnicie. Wszystkim raz jeszcze serdeczne zapłać. Jeszcze taka informacja, jeżeli nasze konie nie będą zmęczone, to po południu może zaistnieć możliwość, że ktoś może przejechać się na zabytkowej Polasie czy na Beczce, ale to zależy już od różnicy. Raz jeszcze wszystkim serdeczne zapłać.
Teraz odbędzie się procesja